Ah, labiah buah rambutan mah. Ha, si Buyuang ambiak rambutan nah. Yuang. Ha. Mintak ketek, Yuang. Kau jawek lah. Ha. Ang elok-elok lah, Yuang. Kau kanai inun dek ang ko ah. Oi. Hah? Baa dek maambiak dah? Tek, Tek, lari, Tek. Hah? Lari kecek Buyuang. Hah? Baa dek larinyo tu? Baa dek rambutan ditingganyo dah? Aduh, tu. Ambiak lah.